Цӕгат Ирыстоны ахуырадон уагдӕттӕй бирӕтӕ сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Бӕстыхӕйттӕм сӕ сарӕзты бонӕй нырмӕ бӕстон зылд нӕ уыд. Се хсӕн Хъӕдгӕрон ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъолатӕ. Хъӕуты цӕрджытӕ Битарты Вячеславимӕ фембӕлдты сӕ риссаг фарста рӕгъмӕ рахастой. Цы уавӕры сты ныртӕккӕ ӕмӕ скъолатӕм кӕд базилдзысты, уый сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Хъӕдгӕроны скъола сарӕзтой 1934 азы. Хӕсты рӕстӕг дзы ӕрбынат кодтой немыцӕгтӕ, уыдис дзы госпиталь. Уый фӕстӕ бӕстыхай заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕ сӕхи хъаруйӕ сцалцӕг кодтой. Ногӕй кусын райдыдта 1944 азы. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Йе ддаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, бӕстон базилинаг кӕй у, уый. Йӕ бындур цы дуртӕй конд у, уыдон дӕр хӕлын райдыдтой. В основном корпусе. Нӕ скъола дыууӕ бӕстыхайӕ арӕзт у. Сӕйрагӕн йӕ цар ивинаг уыд. Битарты Вячеславимӕ фембӕлды ацы фарста раргом кодтам. Уый фӕстӕ ивд ӕрцыд. Стыр бузныг дзы стӕм уый тыххӕй. Дыккаг агъуысты цар ӕнӕхъӕнӕй раивын нал бантыст. Ахӕм уавӕрты уарынты фӕстӕ мидӕгӕй йӕ къултӕ схъуына вӕййынц. Скъолайӕн йӕ къултӕ мидӕгӕй дӕр згъӕлынц, уӕлдайдӕр уарынты фӕстӕ. Уыимӕ ма афаз вӕййынц. Алы аз дӕр сӕм ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сабиты ныййарджытӕ сӕхи хъарутӕй базилынц, фӕлӕ азӕй-азмӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Ӕмӕ афӕдзы кӕронмӕ хъӕндзинӕдтӕ ногӕй рабӕрӕг вӕййынц. Скъолайӕн йӕ пъолтӕ дӕр ныззӕронд сты. Кӕмдӕрты афтӕ ныххуынчъытӕ сты, ӕмӕ дзы адӕймаджы къах ныссӕдзы. Хъармгӕнӕн системӕ дӕр кусы къуылымпытимӕ. Иуӕй-иу кабинеттӕм хъарм нӕ хӕццӕ кӕны. То, что вы сейчас видели. Ныр нӕ скъола цы уавӕры федтат, уый къухы ӕфты ахуыргӕнджыты руаджы. Цыдӕриддӕр сӕ бон у, уый бакӕнынц. Пъолтӕ сахорынц, къултӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Авд азы размӕ нын нӕ рудзгуытӕ раивтой. Ӕддейы дӕр нын хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ баивтой ногтыл, фӕлӕ нын мидӕгӕй ивд не рцыдысты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ скъоладзаутӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты ахуыр кӕной. Скъолайы дыккаг бӕстыхай дӕр у бӕстон цалцӕггӕнинаг. Ис дзы спортзал ӕмӕ райдиан кълӕсты цалдӕр кабинеты. Ам дӕр къулты хъуынайы бын фӕвӕййынц, пъолты уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ивинаг у рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Уӕвгӕ спортзал дыууӕ азы размӕ сцалцӕг кодтой. Фӕлӕ цар ивд кӕй не рцыди, уый аххосӕй бирӕваг не сси. Бындурон рацарӕзтмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц скъолайӕн йӕ кусджытӕ дӕр, йӕ фӕсивӕд дӕр. Зӕрдӕхсаинаг уавӕры ис Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъола дӕр. Ахуыр дзы кӕнынц сабитӕ дыууӕ хъӕуӕй. Ӕрвылбон адӕм сласынц Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы сывӕллӕттӕ дӕр. Бирӕгъзӕнджы скъола сарӕзтой 1979 азы. Уӕдӕ йӕ абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Уӕлдай базилинаг у йе ддаг бакаст. Йӕ къултӕ згъӕлынц, ранӕй-рӕтты суанг агуыридуртӕ байгом сты. Скъоламӕ ӕддӕрдыгӕй зылд куы не рцӕуа, уӕд бынтондӕр йӕ къултӕ базгъӕлдзысты. Бӕстыхайӕн йӕ рудзгуытӕ дӕр бамбыдысты, се мбис сын раивтой, фӕлӕ ма дзы чи баззад, уыдон бынтон заууат уавӕры сты. 15 азы размӕ скъолайӕн йӕ цар дӕр раивтой, фӕлӕ ма дзы кӕцыдӕр хай зӕрондӕй баззад, уый аххосӕй мидӕгӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнӕн нӕй. Йӕ къултӕ згъӕлын райдайынц, уарынты тыххӕй та кӕмдӕр хъуына дӕр фӕвӕййынц. Зӕронд хъӕдын пъолтӕ дӕр ӕмбийынц. Бирӕ кусинӕгтӕ дзы и, тынг бирӕ зилинӕгтӕ, раст куы зӕгъон, уӕд фӕкӕсинаг стӕм. Нӕ пъолтӕн кӕм нӕ бон кӕм уыди, уым сӕ скалдтам ӕмӕ сӕ дурӕй ныффидар кодтам ӕмӕ сын сӕ сӕрыл мӕнӕ ДСП кӕй хонынц, уый байтыдтам, фӕлӕ се ппӕт нӕ бон се ппӕтыл ахӕссын нӕу, гӕр бирӕ сты ӕмӕ сӕ фылдӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Змӕлынц сывӕллӕттӕ, раст зӕгъгӕ нӕм уыйбӕрц дӕр нӕй, фӕлӕ уӕддӕр пъолтӕ рӕстӕг йӕ куыст кӕны. Тыхсынц скъолайӕн йӕ доны хӕтӕлты уавӕрӕй дӕр. Арӕх атонынц, бацалцӕг сӕ кӕнынц, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй кӕнинаг фӕвӕййынц. Ныртӕккӕ скъолайы ис 90 ахуыргӕнинаджы. Йӕ дыккаг уӕладзыджы ӕрбынат кодта рӕвдауӕндон. Уым дӕр ис 40 сывӕллоны. Ацы аз сын хъуамӕ саразой ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр. В ходе сходов Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг районты цӕрджытимӕ куы фембӕлд, уӕд Хъӕдгӕрон ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы скъолаты уавӕры фарста уыд риссагдӕрты хсӕн. Нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕй цалцӕггӕнинаг бирӕтӕ сты. Ацы дыууӕ скъолайы бахаудысты фӕйнӕ алыхуызон программӕмӕ. Хъӕдгӕроны скъолайыл бакусдзысты «Устойчивое развитие сельских территорий», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы та Уӕрӕсейы рухстауыны министрады программӕйы руаджы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ баххӕст кӕной ацы азы дӕргъы. Гӕнӕн ис, ӕмӕ фыццӕгӕм сентябрмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн райдзаст ӕмӕ ног уавӕрты ахуыр кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.